Vaid sekund tagasi lõppesid Elamus spaas Eesti Aufkussi meistrivõistlused ja uskuge me mitte, ta tegi seda jälle. Minu kõrval on võitja Noora. Palju õnne sulle! Vot see on üks vinge naine, kes lihtsalt võtab käte ja paneb kinni juba teist aastat järjest. Räägi mulle, Noora, mis tunded siin praegu valdavad? Ma näen pisaraid. Täiesti absurdsed, ma absoluutselt ei oodanud seda. See oli nagu kõige suurem šokk üldse nagu. Aga väga nagu see tänutunne lihtsalt nii meeletu, aga selle kõige taga oli lihtsalt ainult meie tiim. Ma ei oleks absoluutselt mitte kübekestki saanud sellest show'd valmis, kui meie tiim ei oleks meie taga olnud, et päriselt see aitäh läheb ainult neile, päriselt. Selleks, et kõik veel ei ole seda show'd näinud, kui te tahate, kohe üsna pea tuleb Noora suurepärane etteaste siia meie vestluse alla, aga kiirelt võta kokku, millest sinu lugu rääkib? Minu lugu rääkis sellest, kuidas sündis 7. surmapatt, ehk siis iha. See oli täiesti minu jutustus sellest, et mis mina arvasin, mis sellega juhtus ja see on võetud lihtsalt inspiratsiooni enda elus, puhtalt enda tunnetest, emotsioonidest, mida mina olen elu jooksul läbi elanud. Et see on lihtsalt puhtalt mina ise selles kavas. Ja vaata, kui sa oled sina ise, siis tuleb ka võita. Räägi mulle, millised hakkavad olema sinu ettevalmistused maailma meistrivõistlusteks? Appi, nüüd treeningud hakkavad olema igapäevased. See aasta me saime lükatud võistlused varemaks, ehk siis meil on nüüd palju kuid aega, et käia nüüd kohapeal treenimas, vaadata kõiki teisi võistluskavu, elada kõigile kaasa, aga nüüd hakkab treening olema igapäevane. No mina soovin sulle südamest edu ja usun, et sa oled seda igat pidi väärt ja sa oled väga tubli. Aga ütleme niimoodi, Nooral on nüüd räigelt raske, sest võit tuleb koju tuua. Saad aru, tüdruk, jah? Proovime see aasta uuesti. Igatahes veel kord palju õnne, sa oled kogu Eesti au ja uhkus.